Kardom kadokave aphanta, pini nangtum aphan neli nangvanpi video lake, neli ladak alangli photo bipon anlo, lake ilitum kadokave seme amen pupedet seme chinilo, seme neli ako kachinine atum dokok athek, lasi neli amen abang pudetpo, lake ilitum kachinghon nei Pokhila Lekthepi. Alangli ke non het pen singer kalilo lake. Lunsepi keman ajar dingpiklo Karbi Anglong pen ke, mane lun kelun keja abang alangli helo, singer keman chenglo. Alangli lake pilo ove alun, romantic with alun lapen gospel alun seme alangli lun-o lapen cultural anatthu seme alangli ning hangpik lapen alangli chepadukpik ajat akam le klem pu seme. Lapen pining abang ke isi Karbi akhei aphan nongme nangvanpilo, alangliphan pilo pu India a President, Deputy Murmu pu. Alangli President ahin pen seme alangliphan Padma Shri pu laso award alangliphan pajirponlo. Lake isi alangliphan ahirjumelo pusi kadokave seme than nangpo. Alangliphan Droupadi Murmu seme award kepilong lake isi kopai keme do. Nangtum kadokave seme thekpon longpo alangliphan award kepi lake social media along si rik phrotlo, lake isi Karbi akhei aphan isi nongmelo. Dei, lasi non alangliphan sonson ke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pen seme mesen avoreng varsai pivek nangji pusi neli ahin pen seme pulo. Athe alangli ahok, alangli ke non het pen singer kalilo. Seme alangliphan kadokave seme non chinilo. Ahem pu seme mane cholong junlong pu ayat abang kali. Seme non pijo pijo pen ke mane inut banghini atum chinilo. Amatsi non ke kerap abang ta do ta thek mate ave ta thek. Seme neli ahin pen kachingri abang ke non kacharibom Karbi Anglong Autonomous Council atum matha pangching pamekang lason abang ke. Athe non ilitum ajoine pen, ilitum apharman pen si alangli seme nongme nangvanpilo, lasi lason son atum aphan ke ilitum non reng-et ahut le aman chepipe pute mo thi-et mate chevoijoi aphi aman chepi kali avelo. Lasi non rengtik ahut si alangliphan aman pinangpo lapen pilo pi alangliphan ansi aning pathe nangpo. Athe alangli lake kemesen abangpi, lasi non kadokave seme chinilo alangliphan Doctor Tuliram Ronghang pen seme hem kimpilo pusi pu, lake mesen avarsai lo, mesen akam lo. Lapen hem kimpi chot puta kalile alangliphan kereng aphan, jopadap kechoji aphan alangliphan mesen voreng varsai pivek nangji pusi kadokave seme alangliphan cherapdunlo. Lapen neli ahin pen seme lake 100% la pivek nangpo. Athe alangli non kesar kekri apor lo. Non alangli hem tolun pensi kecho nangji apor lo. Seme non alangli voreng varsai do, ave tahai, ave, lasi itum kadokave si cherapdun nang. Lapen alangliphan ansi aning pathe nang. Kardom.